Mu makomine ya Bubanza na Mpanda, amatora y'abashingamateka n'aba mu nama mpanuzajambo ya komine yatanguye ku gihe, igihe c'isaha 12 z'agatondo. Aho twaciye muri zone ya Kivyuka na zone Musigati, abenegihugu bari bamaze gushika ku biro vy'itora imbere y'isaha 12 z'agatondo. Mu gutangura ico gikorwa c'itora, umukuru wa centre iri kw'ishure rya Itabu Kivyuka yabanje kurahira imbere y'abenegihugu ko bo nabo basangiye umurimo w'amatora barangura ico gikorwa ku neza y'igihugu n'abenegihugu. Baca baraheza barugara ayo masandugu n'utugozi twabigenewe. Igikorwa c'itora nyezina gica kibona gutangura. Jewe ntihambibaje Semilkisedeki no kw'izina ry'aba bantu dufatikanije, turarahiye imbere zanyu ko igikorwa tugiye tugikore ku neza y'igihugu no ku neza ya mwega abanyagihugu. Amasandugu n'abiri aragaragara, murabona ko agaragara, murabona iri rirafise ibara risa n'ubururu, iyi mushamwo amakarata y'abashingamateka musanga nyene asa uku nyene. Hama iyi nayo murabona ukuntu isa, iyi muza kuyishiramwo amakarata y'abajenama b'amakomine b'abahanuzwa jambo ba komine bamwe bafasha misitanteri gutwara, kugira tuzibohe imbere zayo. Ku banyagihugu baze gutora bafise utu dupapuro, muratonda ku murongo nk'uko abandi batonze ku murongo, hama murinjira babarabire amazina y'uko ari kuri rya liste d'émargement baduhaye. Tukubuze ngaha muri biro ya mbere, tuba tukujana muri biro ya kabiri, muri biro ya gatatu, muri biro ya kane, gushika kuri biro ya nyuma tuguhigisha. Utegerezwa kuba urimo. Utora yabanza gusuzumwa ko ari ku rutonde rw'abanditswe ngo bazotore. Aho kuri itabu ya Kivyuka hakaba hari ibiro vy'itora bigera kuri bitandatu, abiyandikishije ngo bazotore nabo bakaba bangana n'2542. Twaciye kandi no kuri lycée ya Bukinga muri zone ya Musigati, ahatoreye abenegihugu bagera ku 1455. No kw'ishure shingiro rya Kampene muri zone ya Bubanza naho nyene amatora akaba yariko agenda neza kandi ngo yatanguye ku gihe. Abagera ku 1863 bakaba aribo bari bitezwe kugira ngo bashobore gutora. Aho twaciye kandi ni muri zone ya Gihanga ku mutumba wa Kizina muri komine ya Mpanda, aho naho hakaba hari hitezwe abagera ku 2485. Ku mutumba wa Gifugwe naho muri zone ya Mpanda kw'ishure shingiro rya Gifugwe ya mbere naho nyene ngo amatora yatanguye ku gihe kandi nta tugorane twibonekeje. Aho kandi muri komine ya Bubanza na Mpanda hakaba kandi hari indorerezi z'imigambwe itandukanye nka CNDD-FDD, CNL, Iprona hamwe n'amashirahamwe nka CGP, Association dushira hamwe, Codipe na Kajepe Bubanza, hamwe n'ishirahamwe ryo mu muryango w'ibihugu vyo mu biyaga binini CRGL mu mfunyapfunyo mu rurimi rw'igifaransa.